Aduh, nih. Aku seneng banget karena habis jalan-jalan ke Jogja pulangnya langsung dapat orderan besar herbal sirup Geraldine 25 pieces ke Gresik. Aku capek banget, tapi lebih seneng banget. Jadi meskipun badan pegel-pegel aku, langsung buat herbal sirup Geraldine-nya. Kemarin selama di Jogja hujan terus dan cuaca dingin. Tapi karena bawa herbal sirup Geraldine, alhamdulillah aku tetap sehat dan nggak kena flu. Herbal sirup Geraldine bagus buat obat batuk dan flu, radang tenggorokan juga bablas karena hangat di badan. Selain itu juga bisa jadi booster imun alami di cuaca berhujan kayak gini. Jam 4:30 tadi pagi, aku baru selesai packing ke kardusnya. Pesanan ini mau dibawa pagi-pagi banget. Aku mau kasih bonus sinung buat pelangganku biar nanti diminum buat seger-segeran. Alhamdulillah pesanan udah siap.